Opini gadakla nitum kiruni mate jiro kon long kapang thera sai claim banlo kese penasi mane das business lo zipene la puyo to am kini ye to son lo kini ni itu la digital song that journey represent cleanliness awareness kono bot kasih dengkon lo momentum sapa tang lo yo tang lo terus pudahlah nalo hapula non la bayar kimia di mana so kapang thera sai bang pene deng poni ma hapanta claim poni ma dengkon lo hapanta mate la non kini ma mate non e pranta ko claim tu bom la ka ki to le som ben claim la mapen ni tum la pini pian ke claim kan lakona akulat adin long pen ni tum kupon ji je akulat long adung mata la tum cepat ya ni hala kami thang ada ben di pen silapu oh bahaya cepat terang dia mah lagi dia duet je thelo ni je thelo la pen la pa pu pene ka si ur pene la lang o pene pu a phe khia sala ing long dim pu di wet ko la so sai ta claim pon ko oh la so sa ja kon so lo te ko ho tu na ni ta pi ya dia phasi kar vi lo chale asom ten tuning ri lo la pen ake hai den no tena nal tena kira ma tu lo alang ni mara churu nangi ate so claim kita mau mane churu ba te apina ko ya alang ni teman takur bang tu bagi pon lo so kini ni tum kar vi lo chale asom ni tu kapang kira pai deng pon lo ake hai mate ruku sana kira bun aja ate Karvilo chale atom itu patis kilo lapen la keter dia ta long tin la do la dustbin da ipon la puyo tuna non te la ko yor bin da dustbin mene la keter ka pur la na pu ipon ko tapi klemen tirin kilo de do neta la non ke waran puyo dai yo Jo la hai bong kala tu me kam dustbin ma chibi bedet mai tam no jo ha live dam der ti mono vi di dam nan koi le no ane cha dustbin ma ki bolo ge mane na butola ni jama ko bhi dustbin ase na butola mane je khai jega to koi khale ete pelai dibe hai